Видза оланныд, кыдзи пыр тай здукъясӧ видзӧданныд «Талун» программа, студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын со мый медшӧрыс. Вермам ӧтвыв. Это люди из Сыктывкара проделали долгий путь. Регионса олысьяс водзӧ чукӧртӧны гуманитарнӧй отсӧг. Йи да гӧр. Окна замёрзшие, при том, что работают два конвектора больших. Коді мыжа Кӧрткерӧсса керкаясын кӧдзыд вӧсна? Гожӧмын и тӧлын. На 23-й год мы планируем сейчас закончить бассейн, привести в порядок. Комилӧн санаторийяс дасьӧсь примитны во чӧж. Кӧрткерӧсса олысьяс ӧтуввезйын норасьӧны патераясын кӧдзыд вылӧ. Позьӧ аддзыны, ӧшиньяс гыӧрзисны и весиг йи пиын. Тайӧ сэк, кор оланінын уджалӧны кык конвектор, и ӧтиыс весиг пӧсялӧмысь потіс. Окна замёрзшие, при том, что работают два конвектора больших. На полную мощь включенные. Это вообще жесть. Это жесть. Это внутри квартиры. Прям в доме. Представляете? Конвектора включенные на полную мощь. Прям дотронуться нельзя. Тайӧ Колхоз уличын олысьлӧн шыӧдчӧм. Керкасӧ кыпӧдлӧмаӧсь 2016-ӧд воын. И со мый та вылӧ вочавидзӧны сэтчӧс веськӧдлысьяс. Дома построены в 2016 году, срок гарантийный истёк. Ну и до истечения гарантийного срока организация-застройщик, она уже находится в стадии ликвидации. Администрацией приобретались жилые помещения в данных строящихся домах по договору долевого участия. То есть и, соответственно, при приёмке жилых помещений оценивались те характеристики, которые необходимы. Это наличие оборудованных санузлов, наличие обогревателей, ну и наличие отделки в жилых помещениях. То есть данные дома проводились и эксплуатировались у нас под управлением компании управляющей. К сожалению, из-за хронических неплатежей управляющая компания дальше не смогла эти дома обслуживать. Во да джын керкаяслӧн эз вӧв веськӧдлан котыр. Олысьяс нинӧмын эз водзмӧстчыны. Администрация сэсся ачыс корсис дӧзьӧритан котыр. Существенной проблемой, которая и с самого начала возникала, и сейчас возникает, то есть это непонимание гражданами принципов вообще работы системы отопления зданий. Если отапливается объём здания, то он отапливается весь. Зачастую мы видим, и ситуация не меняется. Отключенные конвектора, замена, в частности, у той же гражданки, которая там сильно жалуется. То, что заменила она существовавшие конвектора системы отопления без согласования администрации, то есть провела самовольное переустройство, перепланировку жилого помещения на конвектора малой площади. То есть сейчас у неё стоят обогревательные приборы в три раза меньше, чем номинально. Ӧні районса администрация видлалӧ стрӧйба дзоньталӧм да ӧшиньяс сюялӧм йылысь юалӧм. А Ярегаса ӧти керкаын олысьяс полӧны ас вӧснаыс. Керкаыс киссян выйын. Вуджӧдны йӧзӧс кӧсйывлісны кольӧм во помӧдз, но тайӧ эз ло. Мыйла, Ухтаысь юӧртӧ Татьяна Супряткина. Трубаясыс тані кыкысь нин потлісны. Мӧдӧд судтасянь пӧсь ва киссис медводдза стенъяс кузя шор моз. Олӧны оз быд патераын, кодкӧ удитіс вуджны выльлаӧ, а керкаыс киссян выйын, весиг эм та серти документ. Коржевскийяслӧн семьялы вуджны некытчӧ, олӧны важмӧм керкаын: гозъя, пиыс да каньяс. Сейчас во второй квартире меняли трубу, потому что прорыв был 2 недели. Орчча патераын неважӧн труба вежлісны. Кык вежон чӧж джодж улысь ваыс фонтанын вӧлі петӧ. Ӧні сӧмын и вежисны. Керкаыс ветлӧ, ог тӧд, мый тулысын тані лоӧ. Став трубаыс вывті нин важ, со и дугдывтӧг потласьӧны. Тӧлын йи гӧраяс подъездын артмылӧны, а вылыс судтаын олысьяслӧн пӧтӧлӧкыс киссьӧ. Ӧти татшӧм патераын олӧ Роза Ивановна, 92 арӧса ань. Медводдза группа инвалид, ӧдва ветлыныс вермӧ. Давно живём уже. Всю жизнь. 40 с лишним лет. Тані 40 во сайӧ нин олі, ставыс бур вӧлі, а ӧні керкаыс вывті нин важмис. Керкаыс аварийнӧй. Колян во помысь олысьяссӧ коліс вуджӧдны мӧдлаӧ, весиг документъяс та серти дасьӧсь. Должны были переселить до конца этого года. Керкасӧ кисьтыны кӧсйисны, а миянӧс выльлаӧ овмӧдны коліс нин. Кад кежлӧ оланін вӧзйӧны, но ичӧт жырйыс, 18 метра сӧмын, куим вылӧ тайӧ зэв этша. Куим жыръя патераысь кӧ вуджны, миянӧс корӧны, волӧй пӧ, но ми ог мунӧй сёрнитныс, миянлы тайӧ оз лӧсяв. Ухтаса чинаяс стӧчмӧдісны: керкаыс эз збыль киссян выйын, но талун вуджӧдӧны выльлаӧ найӧс, кодлӧн керкаыс 17-ӧд воӧдз шусьыліс аварийнӧйӧн. А тайӧ олысьяслӧн стрӧйбаыс лоис аварийнӧйӧн 21-ӧд воын сӧмын. На сегодняшний день на территории МОГО «Ухта» исполняется адресная программа, утверждённая правительством Республики Коми. Миян уджалӧ адреснӧй программа, мый вынсьӧдӧма регионса правительствоӧн. Тайӧ программаӧ пыртӧма 16-ӧд воӧдз керкаяс, а мукӧдъяс серти 25-ӧд воӧдз миянлы колӧ эштӧдны уджсӧ. Сідзкӧ, тайӧ олысьяслӧн вуджны выль патераӧ позяс сӧмын 25-ӧд во бӧрын, а ӧні сӧмын кад кежлӧ вермасны мӧдлаӧ овмӧдчыны. Полӧны кӧ тайӧ керкаын водзӧ кольччыны, а мый ыджда кадся оланіныс лоас, та серти позяс на чинаяскӧд сёрнитчыны. Татьяна Супряткина, Виктория Науменко, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта. Регионса олысьяс водзӧ чукӧртӧны гуманитарнӧй отсӧг миян боеч да Донбассын олысьяслы. Комиын восьса некымын дас ин, кытчӧ позьӧ вайны отсӧг. Унаӧн зільӧны и асшӧра, чукӧртӧны кӧлуй, медикамент, челядьлы козинъяс. А сэсся ставсӧ нуӧны миян землякъяслы. Мый нӧшта налы колӧ, висьталас Алёна Терентьева. Дорога Лисичанск. Со татшӧм туйяс кузя водзмӧстчысьяс нуисны Сыктывкарысь гуманитарнӧй отсӧг. Луганскӧй Народнӧй Республикалӧн Лисичанск карӧдз найӧ мунісны 2,5 сюрс километра. И мыйӧн матынджык вӧлі карыс, сымын унджык паныдасис кисьтӧм керка да сотчӧм техникаыс. Сэтчӧс олысьяс вочаалісны зэв кыпыда. Спасибо огромное всем. Это люди из Сыктывкара проделали долгий путь, потому что на Берёзово гуманитарка не поставляется. Нет ни воды, ни газа, ни света. И мед кӧть и Коми юркарлысь нимсӧ оз ставыслӧн артмы шуны, йӧзыс ёна аттьӧалӧны отсӧгысь. Тані жӧ, Коми муысь ылын, найӧ аддзысисны ас войтыркӧд. Привет Республике Коми от Лисичанска. Я думаю, там много украинцев бывших. Очень много. Живёт очень много. Человек раньше жил в Яреге. Да, жила на Яреге, работала в детском саду в 84-м. Лисичанск тулыссяньыс олӧ битӧг да ватӧг, тшӧкыда кылӧ взрывъяслӧн шы. И дерт, Выль во водзын татчӧс челядьлы зэв нимкодь юмов козинъясысь. Мед кӧть и кӧдзыд пӧль дорӧ письмӧясын найӧ корӧны мӧдтор. На улице при плюс 10, в школе плюс 5. Ывлаас 10, а школа пытшкас 5 градус шоныд. Ва да би абу, тадзи велӧдчӧны. Вайим челядьлы козинъяс, дерт, налы зэв нимкодь. Кӧдзыд пӧль дорӧ письмӧясын найӧ корӧны сылысь калбас и медым дугдісны лыйсьыны. А тайӧ козинъяс миян боечьяслы нин. Мыссьыны да песласьны окопын некӧн. Та вӧсна ёна колӧны носки да улыс кӧлуй, висьталӧ Александр Деркач. Сійӧ муніс Чечня пыр. Та вӧсна бура тӧдӧ блиндажын олӧм йылысь. Висьталӧ, ёртъясыскӧд асьныс шуисны чукӧртны гуманитарнӧй отсӧг. Отсасьны кутіс, позьӧ шуны, став республика. Вайисны весиг посылкаяс, кӧні пасйӧма боечьяслӧн нимъяс. Организовано было это заранее, как бы мы обозначили адрес. Сёрнитчим, мый татшӧм посылкаяс колям торъя инӧ, кытчӧ быд салдат вермас волыны аслас кӧрӧбысла. Некымын лунӧн ставсӧ босьтісны. Бӧрас звӧнитісны да висьтасисны. Ӧні мужичӧйяс бара на чукӧртӧны шоныд кӧлуй, лекарство да сёян-юан. Отсӧг чукӧртан пунктъяслӧн адресъяс тані экран вылын. Кӧсйӧны ставсӧ нуны февраль 23-ӧд лун кежлӧ. Но туйӧ петасны сӧмын машиналӧн гуманитарнӧй отсӧгӧн тырӧм бӧрын. Алёна Терентьева, Павел Королёв, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал. Комиысь 65 ас овмӧс вермасны кокньыджыка босьтны грантъяс. И найӧ вермылісны нин конкурсъясын. Ӧд отсӧгтӧг олӧмӧ пӧртны ыджыд уджтас оз артмы. 2023-ӧд вося выльпыртӧмъяс йылысь Наталья Муравьёва. Лӧсьӧдны каркас да джодж и позьӧ вайны оборудование. Ӧні стрӧйба абу на ферма кодь, но уджъяс мунӧны график серти. Кулӧмдінса Носимӧ дыр кад мысти бӧр бергӧдчӧ видз-му овмӧс. Республикаса Минсельхоз вичмӧдіс грант 30 юр вылӧ, отсаліс и татчӧс администрация. Благодаря таким социальным партнёрам. Уджъёртъяс отсӧгӧн быд во ми вермам босьтны видз-му овмӧсын зільысьяслы 5 миллион шайтӧдз. Выльгортса овмӧслы 10 воысь унджык нин, тані 334 юр. Сӧвмӧны и производстволӧн туйвизьяс. 2018-ӧд воын босьтлісны грант семейнӧй бизнес сӧвмӧдӧм вылӧ. Талун Выльгортын тӧдса фермер Светлана Батареева, аньлӧн пиыс да сылӧн семья. Сельское хозяйство, оно тоже бывает зигзагообразно. Видз-му овмӧс — сьӧкыд туйвизь. Пиӧй некымынысь шуис: мама, вай сиптысям. Ӧні тадз оз нин шу, шуӧ: босьт пӧ зыр да лок, кыкӧн уджалам. 2022-ӧд воын республикаса видз-му овмӧс отсаліс вит проектлы. Таво корӧмъяссӧ кокньӧдісны. Ӧні дасьтыны ӧти уджалан места колӧ грантысь быд 10 миллион вылӧ. Водзын вӧлі 3 миллион. Миян грант вылӧ вермӧ локны, если тайӧ выль хозяйство, должен 12 тӧлысь сійӧ уже уджалны. Если сійӧ уджаліс, то вермас вермӧдчыны грант вылӧ на семейную ферму. Если ми видзӧдам хозяйство, коді уже уджалӧ унджык воысь и водзынас уже босьтліс тайӧ отсӧгсӧ семейнӧй ферма вылӧ грант, выльысь сійӧ вермас тоже локны грант вылӧ, только должен 3 во кольны бӧръя моментсяньыс, кор сылы вӧлі сетӧма грант. И став обязательствояс, кодъяс сылӧн вӧлі сетӧма, и производственное обязательство есть, и уджалан места создайтӧм вылӧ долженӧсь вӧчӧма дзоньнас лоны. Конкурс пансяс мартын. Та кад кежлӧ колӧ дасьтыны планъяс. Регионын медшӧр туйвизьяс йӧв да яй, эмӧсь мӧвпъяс и быдтасъяс кузя. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал. Вуктылса приютын кувсьӧны понъяс. Та йылысь юӧртісны волонтёръяс. На серти, кӧдзыд да тшыгла пӧгибнитісны 16 нёлькока. А карса администрацияын пасйӧны помкаыс вуджан висьӧмын. Лоӧмторсӧ туяліс Павел Королёв. Тайӧ шензьӧдана снимокъяссӧ вӧчисны Вуктылса приютын. Понпиян слаб да жебиникӧсь, гӧгӧрбок ставыс няйт. Водзмӧстчысьяс висьталӧны, вердісны найӧс сёян колясъясӧн, а жыръяссӧ прамӧя эз ломтывлыны весиг 40 градуса кӧдзыд дырйи. На самом деле ситуация такая, какой она описана. Збыль вылас кӧ, серпасыс зэв омӧль. Понъяс тшыгъялӧны, висьӧны, найӧс некод оз дӧзьӧрит. Пескыс абу, ломтыны пачсӧ нинӧмӧн. Та йылысь висьталӧ и асшӧр уджалысь, кодлӧн стрӧйбаыс сулалӧ приюткӧд орччӧн. Но Вуктылса мэрияын висьталӧны мӧдтор, сэні пасйисны, понъяс кулісны висьӧм вӧсна. И мед кӧть и пемӧсъясӧс йӧртісны помавтӧм приютӧ, ӧткымын жыр шогмӧ понъясӧс видзӧм могысь. Стрӧйбасӧ ломтісны пач да шоныд сетан пушкаӧн. Подрядчикыс быд лун вердӧ пемӧсъяссӧ, тшӧтш и кос кӧрымӧн, а вольеръяс весалӧны ас кадӧ. Всех собак ежедневно кормили. Подрядчик висьталӧ, понъясӧс вердлісны быд лун. Кӧдзыд дырйи ломтісны пач. Приютын вӧлі шоныд. Тадзи меным висьталіс пемӧсъясӧс дӧзьӧритысь котыр. Приютӧ ветліс нин понъясӧс дӧзьӧритӧм серти общественнӧй инспектор. Аддзӧмыс сійӧс шогӧдіс. Помещение неотапливаемое. Пачсӧ оз ломтыны, джоджыс кӧдзыд, вольӧс матрас абу, пон чомъяс эг жӧ аддзы. А сідзкӧ, понъяслӧн эз вӧв позянлун кытчӧкӧ дзебсьыны да шонтысьны. Ме думысь, понъяс збыльысь вермисны кувтӧдз кынмыны. И понъяс збыльысь висьӧны. Снимокъяс вылын тыдалӧ, мый ставыс гӧгӧрбок няйт. Быд ветеринар тіянлы шуас, мый тадзи видзӧмысь пемӧсъяс ӧдйӧ висьмасны. Та бӧрын нин пемӧс дорйысьяс аддзысьлісны карса мэрияын веськӧдлысьяскӧд. Сэні пасйисны, висьысь понъясӧс торйӧдісны. Найӧс бурдӧдны отсалӧны республикаса ветеринариялӧн управление, а понъясӧс, кодъясӧс видзӧны ывлаын, кутасны вердны пӧсь сёянӧн. И кыдзи миянлы висьталіс Вуктылса мэр Гульнара Идрисова, подрядчик кӧсйысис помавны приютсӧ июль медводдза лунӧдз, а сідзкӧ, понъясӧс кутасны видзны бурджыка. Збыльысь лоас тадз, кутасны видзӧдны пемӧс дорйысьяс и, колӧкӧ, погонаяс. Понъяслӧн кулӧм бӧрын водзмӧстчысьяс гижисны прокуратураӧ шыӧдчӧм. Павел Королёв, «Юрган» телеканал. «Черноморская зорька» санаторийын кольӧм во шойччисны 600 ныв-зон вылӧ унджыкӧн воддза во дорысь. Та йылысь висьталіс республикаса юралысь. Регионса санаторийяс дзоньталісны, и ӧткымынъяс вуджисны нин во гӧгӧрся удж вылӧ. Войвылын олӧм абу кокни, шонді этша, витамин оз тырмы. Та вӧсна унаӧн зільӧны тшӧкыдджыка ветлыны шойччыны, бурдӧдчыны. Комилӧн орчча Кировын эм кык санаторий: «Лесная новь» и «Колос». Кыкнанныс бурдӧдӧны минеральнӧй ваӧн да няйтӧн. Колян во чӧжӧн волісны шойччыны 5000 сайӧ морт. Паныдалісны гӧсьтъясӧс выльмӧдӧм жыръясӧн да бурдӧдчан эмбурӧн. Все обновления, они важны. Став выльмӧдӧмыс зэв тӧдчана. Миян санаторий ӧд нӧшта и могмӧдӧ би да шоныдӧн асьсӧ. Та вӧсна колӧ пыр дзоньтавны став трубаяс. Ньӧбавны пыр колӧ и медицина оборудование, а таво кутам выльмӧдны номернӧй фонд. Комиысь олысьяс ёна радейтӧны «Северное сияние» санаторий, мый Крымын. Ӧні шойччаніныс уджалӧ во чӧж дугдывтӧг. Артмис нажӧвитны сьӧм, та вӧсна выльмӧдісны жыръяс. На 23-й год мы планируем сейчас. Таво колӧ бассейн лӧсьӧдны, спортплощадка, футбол, волейбол, баскетбол улӧ, тренажёръяс сувтӧдам, лӧсьӧдам челядьлы площадка да вермытӧмаяслы пляжӧ пыранін. Комиысь челядь быд во шойччӧны «Черноморская зорькаын», Анапаын. Уджалӧны тулыссянь арӧдз. Вуджны во чӧжся удж вылӧ оз на вермыны. Жыръясын абу лӧсьӧдӧма колана шонтан системаыс тӧв кежлӧ. Но тайӧ юалӧмсӧ во чӧжӧн республика венас. На этот год задача мной поставлена выделить средства, приобрести новую современную котельную модульную и обязательно провести модернизацию корпусов с выполнением как раз системы круглогодичного теплового контура, с тем, чтобы мы могли детей уже завозить круглый год, а это очень важно. Республикалӧн ӧні медшӧр мог — шойччӧдны кыдз позьӧ унджык кагаӧс асланым санаторийясын, сетны позянлун гажӧдчыны и верстьӧяслы. Та вӧсна здравницаясын да лагерьясын водзӧ кутасны выльмӧдны и жыръяс, и эмбур. Мед шойччӧмыс вӧлі и нимкодь, и дзоньвидзалун мед позис тыр-бура ёнмӧдны. Сыктывкарын заводитісны дасьтыны йӧрданъяс. Со, шуам, вундалӧны йи Улыс Чов посёлокса Эжва юын. Юкмӧссӧ восьтасны январь 19-ӧд лунӧ. Крест улын мунасны храмсянь юкмӧсӧдз. Сэсся вежӧдасны ва. Ставнас юркарын лоас нёль йӧрдан, нӧшта Эжва районын, кык Сыктыв юын, Гӧрд гӧра да понтон пост дорын. Быдлаын кутасны дежуритны медик, мездысьяс да полиция. Быдӧнлы вӧзъясны пӧсь чай. Юкмӧсӧ сунавны крестсӧ недыр и ставлы оз позь. Та йылысь ӧлӧдӧны медикъяс. Йи ваӧ пырӧм вермас торкны дзоньвидзалун. Та кындзи уялӧм водзын колӧ некымын вежон закаляйтчыны. Сулавны кӧдзыд да пӧсь душ улын. Налы, коді пырӧ йӧрданӧ медводдзаысь, оз ков сюйны ваӧ юр, вермас сетны сӧнъяс вылӧ, позьӧ и сайд воштыны. 2 час водз тшӧктӧны топыда сёйны, аскӧд босьтны шоныд кӧлуй. Если человек не подготовлен, то могут возникнуть осложнения. Дасьтысьтӧм мортлӧн вермасны сьӧкыдлунъяс лоны сӧнъяс да сьӧлӧмкӧд. Кынмыны, дерт. Оз ков пырны ваӧ олӧма йӧзлы, кодлы 65 арӧсысь унджык, нӧбасьысь аньяслы, челядьлы и налы, коді мыйӧнкӧ висис 2 тӧлысь сайын кымын. А ваӧ пыравлӧм бӧрын колӧ воны торъя палаткаясӧ да шонавны. Юны курыдторъяс йиа ваӧ пыртӧдз ньӧти оз позь, сійӧ паськӧдӧ сӧнъяс. Тшӧкыдджыка ва вежӧдан лунӧ неминучаяс оз овлыны. Медикъяс серти, дзоньвидзалун торксьӧ некымын лун мысти, та вӧсна быть колӧ мӧвпыштны, асьтӧ колӧ видзны. Локтан воӧ тырас 150 во Комиын архив юкӧнлы подув пуктысь Андрей Цемберлы. Тані уджалан воясӧ сы отсӧгӧн воссис Усть-Сысольскын небӧг видзанін. Сійӧ пуктіс подув чужан му туялан музей восьтӧмлы, дасьтіс русско-зырянскӧй кывкуд. Цемберлысь став кабаласӧ видзӧны Коми архивын. Ксения Мишарина паськыдджыка. Коми Республикаса национальнӧй архивын куйлӧны татчӧс медводдза архивист Андрей Цемберлӧн важ гижӧдъяс. На серти позьӧ тӧдмавны, кыдз оліс 20-ӧд нэм заводитчигӧн Усть-Сысольск. Ас да кар олӧм йылысь гижӧдъяс мужичӧй нуӧдіс 32 во чӧж. Медводдза дневникыс пасйӧма 1904-ӧд воын. Здесь мы видим, как Андрей Андреевич описывает... Тані Андрей Андреевич висьталӧ Выль во пасйӧм йылысь. Та кадӧ сійӧ уджаліс училищеын. И со гижӧ, мый вӧлі ёлка январь 2-ӧд лунӧ. Йӧзкостса трезвость туялысь комитет урчитіс сӧмын 25 шайт, нӧшта 50 чукӧртісны подписка серти. Ас гижӧдъясын Цембер висьталӧ и ичӧт дырся кад йылысь. Семьяын быдмисны квайт кага. Андрей медыджыдыс. Школаын велӧдчис бура, вӧлі сюсь зонкаӧн, босьтіс стипендия. Та отсӧгӧн помаліс Тотьмаын семинария. 1922-ӧд воын Цембер лоис архивӧн веськӧдлысьӧн. Пыр жӧ босьтчис документъяс лӧсьӧдӧмӧ. 1924-ӧд воын архивын вӧлі 11 фонд, а 1931-ӧд воын 257 нин. Кутшӧмсюрӧ бумагъяс содтыліс ачыс, чорыд кӧдзыдъясӧ ветліс войвылӧ епархия да вичкоса ведомостьясла. База была как раз Андрей Андреевич вӧчис ыджыд удж, чукӧртіс архив, вӧчис пӧрадок. Таысь зэв ыджыд аттьӧ. Видлӧй асьныд татшӧм кӧдзыдъясӧ вӧв вылын ветлыны тӧдтӧминъясӧ. Тайӧ збыль ас удж радейтӧм. 30-ӧд воясӧ Цембер вылӧ заводитісны элясьны. Архивистӧс вӧтлісны партияысь, сэсся корисны бӧр. А 36-ӧд воын вӧтлісны удж вылысь. Андрей Цембер муніс Пятигорскӧ и та кадсянь век оліс Кавказын. А Комилы колис ыджыд пай республикаса медшӧр хранилище. Ксения Мишарина, Дарья Вологжанина, Роман Боровиков, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркута да Интаын лымъялас, кӧдздӧдлас 7 градусӧдз. Усинскын кадӧн-кадӧн лымъялыштас да 6 градус кӧдзыд. Печораын лымъялыштас жӧ да 7 кӧдзыд. Вуктылын кадӧн-кадӧн лымъялас, термометръяс вылын 8 градус кӧдзыд. Чилимдінын 6 градус кӧдзыд. Ухтаын кадӧн-кадӧн усяс неыджыд лым, улич вылын лоӧ 7 градус кӧдзыд. Косланын лымъялыштас жӧ да 5 градус кӧдзыд. Мылдінын кӧдздӧдлас 8 градусӧдз. Кулӧмдінын лымъялыштас да 7 градус кӧдзыд. Абъячой да Сыктывкарын кадӧн-кадӧн усяс неыджыд лым, ывла вылын лоӧ 5 градус кӧдзыд. И тайӧ вӧлі бӧръя юӧр. Аддзысям.